O Ynys Môn, mae beirniad y gystadleuaeth yma Eirian Williams. A i wedi bod â'i llygad craff ar y cystadlu yn ystod y dydd. I ni nawr yn cyrraedd y Pencampwriaeth. Ac yn ni'n edrych ar y Pencampwriaeth Benywaidd. Benywaidd yn y Rhanfrid Cymreig, ac wrth gwrs Eirian Williams y beirniad wedi bod yn brysur trwy'r bore ac yn cael dewis rhywun y goreuon o'r dosbarthiadau i'r ebolesu ac a'r cesig hefyd. Lle ar ôl cael golwg manwl, a mae rhaid ni gofio hynny, mae argraff dda gyda Eirian o bob un o'r cesig a'r ebolesu me o flan llaw yn dos, gan bod i wedi bod yn beirniadu wrth gwrs, so nawr ochr yn ochr ei gilydd wedyn ni. Dwi'n siŵr bod gen i ryw syniad o beth sydd wedi cymryd i llygad i yn well na'r lleill, ond dych chi ddim cweit yn gwybod nes i chi gael nhw yn erbyn ei gilydd i gymharu yn iawn. Fan hyn, welwn ni trindod Celtic Lady yn eiddo i Liz Hampson. O'r march Brookvale Celtic Isle a'r gaseg Telynau Capri. A gwych gweld y cyfoeth o wahanol geffylau yn yr adran yma gyda'r Rhanfrid. Mae'n amlwg wedi mynd am geffylau sydd â lot o quality. Mae hynna'n debyg iawn, ond ni yn nesau i fynd. Ar dyfalu y gwad arall sydd yn cyfuno gyda'r gwad Cymraeg. Weithiau. Odi e'n ddifyr hefyd i wybod faint o wad i gymysgu, gan mae ei safswm yw 20.5% o'r gwad Cymraeg. Ond pa mor uchel ei di gyda'r gwad Cymraeg mwyn cymysgu a cyfuno brydiau? Dwi ddim yn... Pan dyn ni wedi wneud yn ei magu ceffylau Rhanfrid yn y gorffennol, croes 50-50, hanner cant. So dwi ddim cweit, a dwi'n siŵr falle fydd y rhai sydd yn a diddordeb yn y Rhanfrid yn gwybod yn iawn bod nhw lot mwy safi na gyda wi. Ond dwi'n siŵr bod hynna rhywbeth i rili cymryd mewn i ystyriaeth tra bo chi'n dewis meirch. A bydde ti wedyn ni yn magu mwyn sioean unig, neu wyt ti yn magu gyda rhyw reswm ymarferol mewn golwg? Mwy na thebyg ar gyfer rhyw reswm penodol. A dwi'n meddwl fysa gen bod yna rhyw gol, rhyw nod i magu rhywbeth. Ond dwi'n siŵr lot o'r rhain yn cael lot o sport yn dangos nhw cyn iddyn nhw cyrraedd y stage yna mewn ffordd. Eirian Williams o Ynys Môn ar y chwith fyny. Edrych yn smart iawn, chwarae teg Eirian. Gymwynhau. Eirian wedi bod atyn ni dipyn yn y blws o webi yn y ffair eiaf i drafod y Rhanfrid Cymreig. O do. Edrych ar y linell nawr. Dyn ni'n gweld, dyn ni wedi bod yn sôn am yr amrywiaeth yn y meintiau a'r teipiau, a dyn ni'n gweld hynny'n glir yma'n hyn. Y ceffyl lliw gyda Sarah Caryl Evans ar y penna yn globen o gaseg, digon o maint. Edrych fel sy'n wedi wneud i phenderfyniad. Mynd nôl nawr at y stywardiad i drafod. Gadarnhau. Stywardiad yn wneud i gwaith yn wych. Ac ni'n gwybod pwy sydd wedi mynd â hi fan hyn. Wel, dyma ni Pencampwr Benywaidd. Ac 1-3-6-4 yw'r buddigwraig. Ie, a dyma ni Ardenhol Elenisia. Yn eiddo i Jonathan Hughes-Jones. A Debbie Thomas fi'n credu, ie? Ie, wrth y march Straensdale Matador sydd wedi bod yn march llwyddiannus iawn yn cael stoc arbennig ac allan yna Ardenhol Champagne. Jonathan and Debbie Hughes-Jones and Thomas with Ardenhol Elenisia. So many congratulations to you from the Welsh Mawr I chi. Ac yn ennill y green wobble and winning the reserve championship is 1-3-7-8.
Ruth Williams with Litmus Mystery. So tangyfarchiadau nawr i chi hefyd, ac nawr ni'n symud ymlaen i'r wofr y gorau yn yr adran Pencampwriaeth o'r ochr Special 129 am yr